Ima, tang turuk tay di ayum dala ani. Casualty da house taw banina yam chilli. Lairik pa bay matamzu phasana phangde. PG gi coaching taw busuna tamnina yum da lairaga oina honarage. Ibema, imadi nangya dugumba kupatudi amata khangre. Nangna phani khanbado adum tawro. Nangi emogi exam ama thane haibaduna kyam watliba? July 30 daine ima. Adu ibema, nang noi dam chado sung thing thing na kitrabra. Thengna de ima, aishu thiri bane. Mani babu waro khramale. Nang na handak yumda lairingai sida amta thisiko. Police ta pau pibra kaino ma tawsi. Mamana ba singda hangbada su khangde hai. Si chang thok bro. Hai. Hai. Dia, nang kai le mi no. Ini ma kari kari khalage. Ma pam loi pi go se. Si zero ma khalam si bo. Ini nang punga nga mani tawsi. Si ekhoi shai. Ini ekhoi shai masak pasatra. Masak ta nate phajari se. Masa su doctor oirimnida. Ini ai naga khra phajabne. Ma naga khra phajabne. Icha ga di masak phajaga doi jani ne. Kari haidino khangdre tawriji ne. Luhong dong su kuidrabni. Ini gi su invite pirak tari. Ibungo, nang na luhong dore hai sibu chelabra. As karai do inonde ine. Hojik po angang macai tap ta sin masuong bagay. Moi ahan singa ekhoi pabung ga haina singna dana engage marriage tawdorobni ne. Ai hai pam khangdre pangnong na nungaire tawrisi ne. Ibema, adudagi saido piro. Taribo, ini na saidom ta piroi. Amta piko ba. Sem ta piko. Saido piro o. Ibungo, nang moi mama do di masa khangbra. As kaido bai khangoi doino ini. Mi ne popo khangdra di loire. Moi daga chatana sa kaloi charom de ne. Ini moi mama do na macha no pisi aingonda pining ba sidi amuk toibe loire. Mama ka phaba phange dana harau dana charaga hendana nuti gi leire hairi ine. Ai di ba. Nang mi shitri. Ai oi ba. Ha. Ini kaido ro ini. Ini lohongam dai sida sai pham ta tor ni. Nang mi shitri. Ma, yare. Mi shit thoi da ba. Tari ba, lao ba, nang song phubira ne ba, lao me ma se. Hey, nang ko, nang Ini do sono su ne ba. Ai khoi tari brani ne. Ai. Swaidam da khambiyo. Sel sida leire. Dia, tari bo, nang ni ai ji. Ngai komi dia nang bo. As, Karino, karim ta ham de ge ta singi du bo. Si ai theng namdradi, ai de du mangi ne. Oh god. Ngasi nang na ibu san bire. Ai. Sino yum lo. Yam ingna nungai na palam mijani na. Phakla tula kainom ta puthorok se. Ai ngak ta phamge. Law se. akhoi ma hoi lai haibane. Ha. Aduna phare ne. As, Ima kau turo. Nang ga wai sa dok sorok pudi. Ima go insa ge. Ima. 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 as. Ima. Noi ma do. Ngahan gi pion bi ne do. Adumaina di tor moidana. Ngahan gi ne do. Ekhoi minak tai ni. Madu thasi thanau khara hobajani da. Tha pangkhalakpa matam si kok se khara dum lekhat pajani. Angang oi ngai matam da amang ji kola pangcha da chai.
ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯠꯈꯤꯕ ꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯅꯤꯗ 이삼 삼나 ꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯅꯤꯗ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯝꯒꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯥ? ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥ? 이네 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯤ 이네 우시ꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯥ? 이네 이마! ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯩꯐꯝ ꯇꯥ ꯇꯣꯛꯑꯅꯤ ꯅꯪ 이마, 에, ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ. ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ 이마. 이마 아스 로이래 띠 좁히시니 이붕어, 너희 아한가 루홍보기 마탐 랩나라바 나트로. 이마 아이 란자리에봐 아이 범때 ꯉꯛꯄꯤꯌꯣꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏ 하이자게ꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯖꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯗ ꯃꯃꯤꯡꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯠ ꯇꯠꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯅꯦꯕ 이마는 마띵 기타 빵 비워봐 낭세, 이까이바디 하이펫 캉드바 자니고. 이까이 강덕에 꿀딴 따나지보 마이 맘밍시보 강봉감들이 마 아이네 이까이는 떠올래야지 아이디 마 방아니 아둠 뚜에 이마 이베마, 세키당 싸우범 떠보러. 따리바 낭 세이프라 군고 아생법다가 낭 기시해봐 보러 이베마, 잘로 세키당 싸우범 떠보러. 이마 암따 답답이 고봐 디알 낭 뿌라 그니고 이마 아이 타모이 반대기니 밍네 턱잘 거위 낭 마기 마봉 아니 레이디 강다브라. 포알루로 후지야. 이붕어, 사연. 디알 암따 톨로. 나 이마 좀 더 카모봐 따브라. 이마 암따 답답이 고가 되어게 아이씨 따리 따브라. 이마 암따 가이 고봐 ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯦ. ꯃꯆꯜ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯐꯥꯎ ꯀꯤꯗꯕꯅꯦ. 디알 ꯅꯪ ꯐꯨꯍꯜꯂꯨꯔꯣ? 아스 너희나 많아 싸지디 나삭 이파 파자라드나 쇠래 로이 잘래 눅시 빠미 하이브도 푸언기 눅아이브 덕덕나 눅시바 미다 푸얼라디 눅시드바 미다디 너희 꼰잘라 탐따리니야 아이 잘라게 하이응 옹라게 따리바 낭 손도 라이 솔로 아이디 낭 아둠 라우라담 헤이, 내 말도 오더라. 하, 우하우드레 까리 얘기도 오더리노. 꿈도. 어이 까리 얘기도 오더리노. 누삐 영링아이 우하우다만 까지 누피. 시다기 마삭 파자비 누삐 독터도 에, 코 샤넬이 엠비에. 이바이로 아스 아이 강자우드레 이바이 소리 헤이, 실라고. 이바이 가리 넌가 코 샤넬이 엠비시 얌빠만 나트로. 이바이 ngasi mak puja khrage 부적으로. 루파 라몽아 비로. ngakanu. Tao, ase, isan gadati. Moina mabuni kanjaba iwani. Ayup angang ko. Or fal home dagi khoi basano ne pisak piling edi porokpani. Nang na pamnaga ne lupa lak mga por. Punsigi pugera. Nang hatokera. Nang inaning ni. Nang yapama toro. Ko lupa lak mga por. nang senping om dradana nang adum tuwe ko ai gi mang jaba lekti contractor amada lupa lakh ahum di gonra imana lupa lakh ama advance pai gre are maduna ai gi nang ngame contractor gi sendo antoke ngamre contractor na dum logi taba khalu mone khalu ko ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯦ. ꯃꯆꯜ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕꯐꯥꯎ ꯀꯤꯗꯕꯅꯦ.
ꯅꯪ ꯐꯨꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯟꯗꯣꯝ ꯆꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗꯅ ꯖꯨ ꯊꯛꯄꯋꯣ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕꯋꯣ ꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯟꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯁꯨꯀꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯠꯅꯦꯛ ꯄꯣꯛꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯖꯨ ꯊꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯑꯉꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗꯣꯔꯕꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ. ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯣ Ngati mấy đi khi ngào luôn. 이때만 빽 심당 ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯎꯗꯅ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯕ Câu vui việc tiếp tục. ꯈꯔꯒ ꯈꯤꯇꯪ Ấy giờ nó có cái gì? ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯍꯩꯒꯨꯑꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯔꯦ 이때만 심당 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯛꯆꯜꯂꯒꯦ 또 부려 이때만 Ngasi đi ấy. Nó tới mấy cái ô bớt xiềng bớt numit ta rồi nó tàu gì thế? ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯍꯦ Pigo. 이때만 와리 함 레이고 ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯗꯦꯗ Itai ma. Nupa lu phak rab jani. Sian na maru na mapai di ba. Khara zaw ba thaba magi country ka haira ga di ma ta oi le rami. Akhoi nupi na haib da di mayum ga du di phajar khare ya muk toy. Yen khat pada ngakli na hairi ne. ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ Tamdra su yare ke dorage. Magi doctor du oiraga kayam tandorige. Siel gi di pai dina leirabani ne. ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯁꯦꯜ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ Itima, khudung cha bai se pak hek phang ba pot na ti. Mana maning makha tam na le jaru ba ya ba mafam du ni. Makha tam ni ngasu tam ba ya ba mafam ni ne. ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯃꯪꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯍꯟꯒꯦꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ Khangde, itima. Lamta pangkalak pasi masida ahung asi na lep na khrap ni. Nanaw nu pina moy ahalla manjinga loina wa loi thong na gre. ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯕꯣ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯊꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ Akhoi wa ma hogdu odine. Itima dia phabam ta khaloi. Nupa du special contractor ne na haire dana. Icha sina legibda maning tam na nungai na leje ka doriba. Kari no kothok dana sumpangang de ngange ba. Akhoi phatam ba sumta hale ba. ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯅꯤ Yare to. Ngasi nini humni sidane amukta munnong ta khalu. Akhoi ya thoru bu wa phama ma bu. Itai mana mai ngak pi ra tra dine.
इतैमगा खोइगा लेनरिबा मरिसे तानरक बताबा मुन्ना खलो 이붕어 까리 카톤 아이 사나의 미시 안 밤에 마세 일럭저래게 하이블 라꾸네 카톤 아이 그럼저리 어이 까이노나 미우 시따바 그다이데 앙아오브노 마파마랑 강다버세 후잘로 심다 인돔짱 아이 응아오 나띠 사나의 미부 능시버기도 못더니 카톤 아시행문이 사나의 미부 앵온도 시나비우 카톤 아이 예문이 그럼저리 무세 어이 까이노나 남남이 양 시따바나 암따가이코바 미부 마파마랑 강다나 이붕어 셀시 로인 빠이레 떠오르세 정아 서핑 같더니 이붕어나 그이 레이까이데기 당모이 번데기 민나 타우잘 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄꯤꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦꯔꯣ? 인돔짱 아이기디 이하다 야이다 에 뿌그러 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯤꯔꯣꯗꯅ. ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯂꯤꯛꯁꯟꯒꯅꯣ. ꯁꯦꯟꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯖꯔꯣꯗꯅ. ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯄꯤꯌꯣꯕ. 아이디 누피 레이블 라꾸스 나타나 농시버 티블 라꾸네 ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯕꯩ ꯋꯥꯠ ꯂꯩꯇꯦꯕꯀꯣ ꯁꯦꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯗꯧꯅꯤ 카톤디 인돔짜시 까야다 레락바노 에! 센도이 카라 하빠가 아용 레이저라기 헤이! 낭나 아이씨 미ठा이 오나 우브라? 라이브 연바 야바 오이나 우브로? 사나레 미디 WT라 마부 컨트랙터도 루파 락 홈데 요나 마카리기 호너리바 마두부 마쿠라 마톨라 모이버기 마짤라바 마부 마카타나 요나바 호너락라바디 타우잘나 렘남도 타로이 카톤 인돔짜기 파넥셰 카톤 칠칠로 이마 마양랑 아마 셀라가 마이닝가 꾸마디 온통나 박자크라니 에이 능 또 밀려요 카톤 누빠디 누빠와이네 인고 누삐부 크라크라수 푸바 땀비요 까이노 낭 앙이도! 에이 석태비 루아위 잘라라 셴도 비로 ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏꯗ ꯊꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯁꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯝꯆꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯁꯦ. 마니 모이네니 ꯐꯩ. 모이네니 ꯐꯩ. ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ. 따토키도 ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯕ. ꯈꯪꯅꯦꯕ. ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯒꯦꯕ. 너 꿈이 떠오게 강네 싫어 사나림비 이베마 낭부 따브로 사나림비 이돔자 아이 까우브라 이뭉다 까이다우리게 낭보 숭따 따다바시보
ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯦ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯝꯒꯤꯗ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯤꯟꯗꯧꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯗꯅ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯥꯒ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯄꯤꯌꯨꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ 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 ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ 이베ꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯐꯝꯃꯣ ꯐꯝꯃꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯐꯝꯃꯨꯅꯦ ꯋꯥ ꯈꯥꯇꯣꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯧꯔꯦ 이붕어 이찬누피네 ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ 이베ꯝꯃ ꯅꯪ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯁꯣꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯩ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯥꯇꯣꯡꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯗꯧꯔꯦ ꯎꯄꯨꯁꯣꯗꯣ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯍꯧꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯅꯪꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯁ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯣꯕ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯅ ꯁꯦ. ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯣꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪ ꯈꯥꯇꯣꯅꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯇꯤꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ 이때면 마이박비나 그림다 하이드로 이돔자 엉뚱 아이비고봐 아이디 이때면은 호두웅그네 칼로버니 아두부 이사디 강비람드레 아스 야미 가이제이다 아두부 파레 난가 한부 우나버는 있다 낭원더 삐기에는 칸느는 타먹바 사나기 릭시마디 럭선 비우세 ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ 세 엉뚱 아이비고봐 릭시마디 이콧막나 시비게 세세 세세 ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ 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 그동안 ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯝꯃꯨ 이돔자ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ 이돔자 ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯕꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯐꯥꯒꯤꯗꯧꯕꯕꯨ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯆꯪꯉꯣ 이돔자 ꯑꯩ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ 이마 이마 ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ 마 ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯦ 마 ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯦ 이마 마ꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯩꯗꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯔ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯣꯏꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯖꯁꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ चलो चखर चलो अमत लई बेर होय केदरगी ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 마ꯅ 이마부 푸리바 이마도 부리바 마시나 헤 우땅미사 너희 애인의 새끼리 우유이 하 너희 애인의 새끼리 우유이 하는 ꯇꯧꯁꯦ
다서봐. 나마세. 다서봐. 하도. 타도. 이비마. 타도. 탐해. 이마. 타도. 어이! 어이! 마시미 미음도 라가 아파오감 차이네. 히에라! 너희 하나 까이노 난 거다. 이붕어. 난 하나 그냥. 어이! 이뭉시다 심리학법 미쿠디막 타우자나 렘남다 타로이 로이 하토카니 ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ 아오이 왜 삐도이려 이마 이마 아두이디 아묵수 보게 아두이디 하오게 이래 Thaujan. Kaidoore Thaujan. 따모 모이시 누피부 사나 뻗꿈 칸바 뮤잉 앞다니 따모나 크라 와르피요 Oi, asi phazalo. 따모 누피 시슈 요한 비크로 Oi, ngomong pa kano. Oi, itawa. Nangay masa khangde. Ay gi gun khangde. Oi, nang masi kanano masa khangbra. Mahak Home Minister gi masanu pani ne. Masamang NIT kalda MTech tawrimni. Nang mumuna sagat ngang ba miro. Oi, si Afzal. 카톤. 살, 마코이부 타독비요. 아이기 돔사 카톤부 타독비요. 타우잔, 아이기 돔사 카톤부 타독비요. 아이기디 지르바 마땀다 마코이나 뜨나 까나수 라이테. 살, 카톤세 아이기디 이빠기 마나우 빠네. 이돔사부 이학탁다 아와바 타한비가노. 마코이디 마라 라이테. 아이나 라안바네. 타우잔, 마코이봄다 타독비요. Sir, makoybomda thadokbiyo. 사나림비야 낭나 뺏타간 마시네 마로라마 Katon, lao. Idomsa. Lao, dasoba, lao. 따모 이아래 아마도 뽑비크로 마두마디 크라 파전 도비로 Oi, nang sukra nga lao. 호이 따모 Puro, adu puro. 사나림비야 낭 뻥싸옥싸옥다바 삑딱 떠바 와칼 마짜 아무땅디 타다바 파이